Үтүө күнүнэн нэһилиэкпит олохтоохторо! Бүгүн биһиги аан дойдутааҕы аҕам саастаахтар декадаларын чэрчитинэн нэһилиэкпит биир уран тарбахтааҕар сатабыллаах хаһаайкаҕа Анна Еремеевна Ольсова ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Анна Еремеевна ииһинэн эрэ буолбакка, дьарыга элбэх, ол туһунан бүгүн сырдатан биһиэхэ кэпсиэҕэ. Оттон мин ииһинэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыахпыттан иистэнэбин. Онтон ону таһынан кэнники улаатан баран оҕуруот хаһаайыстыба тэринэн үлэлээн-хамнаан барытыгар сыстаҕаспын диэххэ уонна Кэнники пенсия ээ суох пенсия тахсыам инниттэн уһанабын, аччык уолбун бириэминнэһэйдиэн түннүктэрим да лестництэрин оҥорбутум, ол саҕана барыта илии үнүстүрүмүөн этэ, илии сыындаратынан үүттээн, эрбиинэн эрбээн, оҥоһуллубута билигин аныгы үйэ буолан уһаныах диэтэххэ Электрическэй тэрил элбэх, фреза диэн, лобзик диэн, ону сатаан туттун даҕаны сүрэх баҕа баар буолла да барытын киһи оҥоруон сөп бэйэтэ. Онтон онно Анна Немеевна ти лобзигынан наһаа үчүгэй араас оҥоһуктары оҥорбуккун, ол онтугайдаргын бэйэн оһуорун уруһуйдугун да? Оһуорун Ойуутун мандарын барытын бэйэм толкуйдаан оҥоробун. Бу сиэннэрбэр куукула дьиэтэ оҥорбутум, арааһынай кубалары, кыталыктары, өсүөл диэн, биэмбилэр диэн барыта сибэкки иһиттэрэ. Ону таһынан загородка оҥорбутум, олоппос оҥорбутум уонна өссө ороннору оҥорбутум, кыыспар оҥорбутум, бэйэбитигэр оҥостубуппут. Ону таһынан быйыл сайын лэссиинэ оҥорон беседка оҥоһуннубут. Уһанарбын таһынан иистэнэбин, араас үүнээйилэртэн кэнсиэрпэлэри оҥоробун. Быйылгы дьарыгым диэн быйыл кыһын музейга Сайдыына диэн иис куруһуоктаахпыт, онно чаппараах, кычым, лэпсэ оҥорон музейга туттарбыппыт. Ол чаппарааххыт ханнык тугунан оҥордугут? Кыбытык. Кыбытык тигии дьиэ. Ону таһынан сүөт оҕолор төрдүөннэригэр чаппараах тигэн быйыл сайын онтуой быйыл онтукайбын түмүктээммин сөрөбүөкканнан үллэһиннилэр бары. Бастакы чаппарааҕым маннык бүлтэҕэрдэринэн тигиллибиттэрэ. Тимир традиционнай дьиэ. Традиционнай онтон Иккис чаппараахпын быыстапканнан 2018 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕар тикпитим. Онно быыстапкаҕа туруорбутум. Онтон бу үһүс чаппарааҕым эмиэ кыбытыгынан. Быйыл ол музейга чаппараах тигэрим таһынан бу оҕуруоннан эмиэ чаппараах тикпитим. Төрдүс чаппараахпын тигэн бүтэрбитим. Инньэ гынан төрдүөн быйыл сөрөбүөккэнэн үллэстэннэр оҕолорум астына сылдьаллар. Холобура бу төрдүс чаппарааххын оҕуруонан тикпитим диигин диэ. Ол оҕуруоларгын иинэн хантан ылаҕын? Оҕуруоларбын соҕурууттан хакаастыыбын, хороҕун, хороҕун булаблес маҕаһыынтан атыылаһабын. Онтон кыргыттарым эмиэ атыылаһан биэрэллэр. Ону таһынан бу быйыл эмиэ хаҥа Оҥоһук саҕалаатын да? Кыргыттарбар өттүк симэҕэ тигэн. Саҕалаан эрэбин дии. Ол саҕанаттан боруостара оҥоробун. Онотон бу наһаа үчүгэй сумкалары оҥороҕун дии. Сумкалары оҥоробун. Аҕата сахалыы эрэ буолбатах аныгы технологияны лентаннан, туоһунан, кылынан эмиэ хайыыбын. Эдэр эрдэхпиттэн баайабын. Ээ бу Бэйэбэр этим. Наһаа үчүгэй бу туох Туох атах таҥаһа дии. чэпчэки бачыыҥка бааммытым, кыыспар баайбытым, онтон биир кыыспар босонуоска баайбытым уонна тапочкалары. Футболкалары баайабын. Он сиэлинэн эмиэ бу дьарыгым бу турар. Кылынан сэлээпэлэри, футболкалары оҥоробун, бэйбиттэри оҥоробун. Сиэннэрбэр сахалыы таҥастары эмиэ тигэбин. Былааннаах киһиэхэ үрэх эрэ наада. Быйыл быйыл дьэ оҕолуотум аһыттан сүүсчэкэ бааҥканы үчүгэй кэнсиэрбэлээн ууруннум, ону таһынан өссө халлаан тымныйдаҕына борщпун оҥоруом. Уонна быйылгы кыһын үлэлиэм диэммин бу сиэлинэн Бэлэмнии сылдьабын диэ. Заготовкатын оҥоро сылдьаҕын. Бу манан тугу оҥороҕун? Манан тугу оҥорорду былааннан Манан оттон тугу оҥорор туох этэ Сөрүө. Сөрүө Сөрүө. Оҥорор баҕалааххын диэ. Оҥорор былааннаахпын. Былаанна сылдьабын диэ. Сайыны быһа оҕуруотум быыһыгар бу мантай сиэллэрбин сууйан тараан сороҕун сыыйан бэлэмнээн уже заготовкалаан олоробун. Онтум быыһыгар иистэниэм бу Ииһим элбэх диэн. Оттон манна диэн эттэххэ, Анна Ремьевна кырдьык дьарыга олус элбэх. Кини оттон биһи кинини бу нэһилиэкпитигэр билэбит, бэккэ диэн билэбит, иистэнэрин, араас бу оҥоһуктарынан дьарыктанарын. Кини быйыл эмиэ оттон бу биһиги Күндүл Елена Ивановна Бибякина аатынан сынньалаҥ, ээ сынньалаҥ норуот айымньытын дьиэтин дьиэтэ булла сыл аайы Тэлгэһэм быйаҥа диэн күрэх ыытар. Ол күрэххэ оттон бу Анна Ремеевна быйыл эмиэ бастаан нэһилиэк бастыҥ хаһаайкатын аатын ылан олорор. Уонна оттон биһи манна диэн эттэхпитинэ, манна оттон Намына диэн ансаамбыл баар. Ол ансаамбылга кини эмиэ бу араас таҥастарын, кини оттон бу именно сахалыынан эрэ буолбакка, вечернэй таҥастары, былаачыйалары, соннору, этэрбэстэри, бэргэһэни, чэ, түүлээҕинэн иин барытынан иистэнэр. Онуттан Тиийэ тигэр этим. шубаҕа тиийэ тигэн, оттон бу сиэннэригэр эмиэ таҥыннаран, онуттан бу нэһилиэк иһигэр элбэх киһиэхэ кини таҥас таҥас тигэн элбэх киһи элбэх киһи үөрэнэн, киниттэн үөрэнэн, сүбэ-ама ылан, онуттан кырдьык бу музей иһинэн үлэлиир Сайдыына куруһуокка сылдьар эдэр ыччаттар даҕаны, ийэлэр даҕаны, эбээлэр даҕаны оттон элбэҕи сүбэнэн-аманы ылбыттара буолуоттан, билигин даҕаны ол куруһуоктара үлэлиир, оннуттан бу Анна Ильинична Хаамайыттан биир бастыҥ главнай киһилэрэ буолар диэххэ сөп. Онуттан биһиги бу түгэнинэн кини дьиэ кэргэнигэр, оҕолоругар, сиэннэригэр доруобуйаны, дьоллоох-соргулаах олоҕу, баҕа санаалара барыта туоллун, уонна бу Анна Ильинична өссө даҕаны элбэх киһини киһиэхэ бэйэтин тугун диэххэ сөбүй оттон оҥоһуктарынан даҕаны уонна сүбэтэ-амата биэрэ турдун диэммит баҕа санаабытын этэбит уонна уһуннук дьоллоохтук олорон өссө даҕаны бэйэтэ баҕарар баҕа санааларын толордун диэн туохпутун Махтал. махталбытын этэбит.